Hamren along ta Sava Chia Sava Utsav ingdeng kethom katalon. Nijang Karbi Anglong Hamren Civil Hospital asai hem along sorkar pen kepathikpon atengsi Sava Chia Sava Utsav ingdeng kethom ephong katalondun. Bangso amei along MAC Hesing Rongphar ahin pen chetongdunsi bangso ajai mek aputhak han pachiniponsi mei mesen pen pachunpon. News Desk Report, Time News Diphu. Kardom, nelimen Bidasi Engleng, irrigation pen si bang dak cleaner kam. Kardom, nelimen Debojit Bey, ne post ke plumber. Plumber ase na? Good morning, my name is Samunti Bey. I'm dresser. Good morning, my name is Harbong Teron, and my designation is physiotherapist. Good morning, everyone. My name is Teokame Pame, technician. নমস্তে, মোৰ নাম লিজা হাছনু, মই GNM staff. My name is Premilin Toviti, pharmacist. My name is Dengdur Teron P, ophthalmic assistant. Ophthalmic. My name is Romil Killing P, lab technician. My name is Glorina Ingtipi, I'm a physiotherapist. নমস্কাৰ, মোৰ নাম কস্তুৰী বৰা, মই lab technician. Good morning, everyone. My name is Johnson Tokbi, ICTC counselor. Kardom, nelimen Johnson Teron, dak management committee member. Kardom, kali hanta, nelimen Ramson Bey, dak management committee along member. Kardom, good morning. Mo nam Hilton Saikia, District Program Manager, NHM. Good morning, everyone. Mo nam Doctor Altaf Hussain, Superintendent Custom at the Hamren Civil Hospital. Good morning, everyone. My name is Ariful Azad, DDSM in charge, West Karbi Anglong DPM. Nelimen ke Asom Ronghang, puni dak management along chairman. Good morning, everyone. My name is Hetsing Rongphar, MAC, Karbi Anglong Autonomous Council. O pini labang ke itum Government of Assam pen isi keso kachelang adim lo, Sahitya Seva Utsav kethom angdeng anlo, labangso asai angdeng itum Karbi Anglong Autonomous Council Health and Family Welfare Department pensi dak neliphan nangpatanglo, lasi laso ateng pen dak vanglo, dak doctor atum, director pen danglo, dak kaprek kaprek nurse atum anta dolo, chetong-et atum langlo, lasi pini vang jasemet mesen pen chunponlo, lasi kevangji anta ilitum non abang ke dak Hamren Hospital abang ke non ke ke-ongdung a-facility do-etlo. Lasi non abang ke pini kachiningri abang ke mahet atum dak joint director atum thalo, doctor atum thalo, ta ilitum arat atum abang dak si kechelang aphai abang ing-arve. Kaprek kaprek private alongsi kedam asonsi karjulong, lasi dak nanglitum a-media hoi pen neli kachiningri abang ilitum hajat akeso le puna ilitum kechengsi abang dak ilitum amethang hospital along chepaklang pen joike joivan lapen kejoi pen si kechelang ponji aphansi neli chiningri ponlo. Lapen non abang ilitum prapjin pen la 200 bedded hospital tame ingpu ponpo, dak neli non het tame langdam charilo, dak abang ke prai adim abang ke tang-etlo, non kenangji ahormu ta dak nangli si onglo, lasi prapjin pen itum dak tame ingpu pon.